Ngasi tang tara thama pan singani kun ga manga ing yum cha gaisa numit asigi oiba ngasi yobe rasi phol miyam da pijari mes rasi phol hakchang nungai jaba thona phudopagi thabak ta mai pak ka daban mini maram sa na khantharaga ngang drabadi yekna bana lana pauthopi gani resa pakhang yoina theng mada ning ba thungani thoni polam lei asangba kismis Bris Rasigi Fal Ningba Mapa Sana Sendong Tan Bayagani Poram Sindok Pahibanamina Panasonagani Mayeng Tapadrabalan Tunchin Mangangani Lesa Pakang Yoina Laibok Pagani Tony Polam Lay Asangba Kismis Mitun Rasigi Fal Apabatabakta Naranyamna Tadabayagani Naka Tabagi Mateng Lay Miyamna Pamne Loksing Likpa Angambaga Wakal Tanadabadi Lady Leisa pakhang yoina ningbadi thungani thoni polam leihigo karkara sigifal mathong khangdana hoya pharoi daba madina sak naran siksin gadaba numini miyam nadi yai thenglap na mai pa kani wakhal thokani leisa pakhang yoina nuksibana chanbi gani thoni polam lei angoba sangom singara sigifal puning phathana akhang ai gi wa targa thopang drabadi Nakan Tina Naran Poidat Pa Oina Tolagan Yet Naba Yauruno Matam Honko Lesa Pakang Yoina Wang Ngang the Banapagani Tony Polam Lay Asangba Higo Kanyara Sigifal Lantong Hangba Arapati Gitazana Kanaba Pangjaba Wakal Topanumini Asumba Ngakana Dimikok Tongba Wagani Kaugano Tony Polam Lay Napu Kismis Tulara Sifal Laibak Pabata Data Ningbaduma Wakal Lainal Line a Pangata Banumini Mianga Punna Manglom the Sanction Bayagani Huran Banadi Yingti Lesa Pakang Yoina Laibok Yamna Pai Tony Polam Lay Higo Bisigla Sigifal Kuloina Tabak Pangani Parakiloxing Shaw Bonamina Kigani Hakchang Nungaigani Laludrabadia Sauba Utopa Pagani Leisa Pakang Yoina Tenglap na Mai Pakani Tony Polam Lay Angoba Danu Rasigipal Asumba Madiyamna Tazaba Mina Tana Pambai Karatanga the Banumini Yenabana Apang Taba Poram Soibana Sokani Yam Sexello Leisa Pakang Yoina Lalu Drabadi Kairoi Tony Polam Lay Higo Makara Sigifal Imung Manung Wakan Tanabana Apabo Mapam Kangani Misang Hingat Kani Sendong Legani Narandami Taba Yamna Lady Pangtabatogunu Lesa Pakang Yoina Mari Patrabasu Laibuk Lay Tony Polam Lay Higo Kumbara Sigifal Noluna Chatrabadi Mangani Wanom Tonom Kanaroi Maruka Mari Paroi Tengna Yekna Bangamgani Sendong Legani Ningbasu Tungani Lesa Pakang Yoina Yaka Yengna Satlu Tony Polam Lay Angangba Minra Sigifal Harau Bunungai ba Marua Pang Ikai Kumnabiba Imung Manungwa Tanaba Kanagadabanamini Asaw Loina Rabadi Imung Dasu Ingleroi Lesa Pakang Yoina Ningma Mapasai Tony Polam Lay Sini Angangba Sigaloina na Thorom Tabir Singbu Amukana Kurumjari